Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama dengan channel Dek lai pandai baminyai Cincin juo tanpa ada urang Allah takkan dia ke badan diri mau Jika dia tong buru disabui pasangan laki dia kudu bare joringan dan elon yuo mao hari ke hari mao dan tangguhkan jika disabui kayo de urang bapinggan ame bacawan pera bacawan yo pera bekas yuta babakero galang badin dia kacau tara ligati tara ligati Kok diraya ke badan diri Padanan sadang dilawi basah Jombang gada Dan baka cimpu Rasanya mana lah de badan Denai sapantun Joba pe kusui Musim pabilo Kasalasainya Banang salasai Hari lasanjo Tuba dikaru Urang panjalo Denai sapantun Coba bekusui musim pabilo kasalasainya barang salasai hari lasanjo lubu adikaru urang panjalo Jika disabui kayo orang bapinggan ame bacawan pera bacawan yo pera bakas suta babakero galang badin yang kacau taraligadi taralinyogadi Kok diraya ke badan diri Badanan sadang dilawi basah Jombang gada Dan baka cimpu
rasa yang benar lah de abadan. Denai sapantu jo pape kusui musim pabilo kasalasainya banang salasai hari lasanjo lubu adikaru urang panjalo. Denai sapantu jo pape kusui musim pabilo kasalasainya banang salasai hari lasanjo lubu adikaru urang panjalo. Denai sapantu jo pape kusui musim pabilo kasalasainya barang salasai hari lasanjo lubu adikaru urang panjalo. Oke, terima kasih.